bisi burum ni haike taklai bo haino hai khatung khajani bisingtei Borkathal Baptist Pastoral Circle ni luaji mungbai phainai 13, 14 tei 15 December 2017 salo saltamni bagai Borkathal Church Building Complex thayo khlaijaknai Christmas banik 2017 Phaidi ta khuk song phaidi bukhuk song phaidi hopping sakao kasai thanglai nai Banigo salbrum na tongnai group song action song solote dalbidal hukumo pandarok sikla siklero okra chirayo khapang phio be subai nolobi sikla siklero okra chirayo khapang phio be subai nolobi sugale singo khairo ka onai sumor samai tongnai ketal kanung chumung tei samung phalurok salbrum na phungni dam chi tampuni simi horni dam char jora tongnai obani Bani ni dunglamna phiobiri Reverend Dr. Sike Deborma GS TBCU manjaknai Reverend Ranjit Deborma ES SNBA tei Reverend Biswakumar Deborma ABPC Jora sarini damba tei soti thamsi Bethlehem kamiwo othangnai Jisu asaika Bethlehem kamiwo philonai Jisu asaika Banigo phalok manani bagai kelingdi okokdungni mariwo 8787403048 Reverend Joseph Deborma Convener Christmas Bani Committee 9612384752 eba 8787740074 Budi Deborma Banigo joto takhok tei bukhok sangno phaimanjana bagai kobo horjawo Bethlehem kamiwo Kobognai Reverend Joseph Deborma Convener Christmas Bani Committee Borkathal Baptist Pastoral Circle SNBA Bethlehem kamiwo othangnai Jisu asaika Bethlehem kamiwo philonai Jisu asaika